Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационный биэри күнүскү таһаартан көрөҕүт. Студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Бүгүҥҥү күн туругунан Саха сиригэр ойуур баһаара билэтэммэт. Бу туһунан өрөспүүбүлүкэтээҕи суһал штаб иһитиннэрэр. Оҕону иитэ ылбыт ыалларга республикатааҕы слет ыытыллар. Горнай улууһугар Валерий Антонина Дьячковскайдар грантовай конкурска кыайан сахалыы балаҕан туттан корнепластика музейа арыйбыттара сылтан ордон эрэр. Бүгүҥҥү күн туругунан Саха сиригэр ойуур баһаара билэтэммэт. Бу туһунан өрөспүүбүлүкэтээҕи суһал ыстаап иһитиннэрэр. Ааспыт сылы кытары тэҥниир буоллахха, ааспыт сылга бу күҥҥэ 544 912 гаайаннаах сиргэ 175 ойуур баһаара күөдьүйэр этэ. Уопсайа быйылгы сыл дьылга 60 гаа сиргэ 333 айылҕа иһигэр-уотугар уот тураһырытта. Бу иһигэр 54 аҥаарга ойуур пуондатын сиригэр 149 ойуур баһаара. Хантар буоллахха бэсиин биэс күнтэн Саха сирин территориятыгар баһаартан сэрэтэр эрэһиим киирэн турар. Үөһээ Дьааҥы, Өлүөхүмэ, Эбээн Бытантай улуустарыгар, Жатайга уонна Дьокуускай куоракка баһаар суоҕун үрдүнэн бэлэмнээх буолуу эрэһиимэ уһуллубат. Туох да химическэй билгэ суох продукция Саха сиригэр элбээн эрэр уонна иҥэмтиэлээҕинэн биллэр. Ол иһигэр үрүҥ илгэттэн, сүөһү сылгы этиттэн уонна сир аһыттан араас ас астанан атыыланар. Ол гынан баран оҥорон таһаарааччылар республика тас өттүгэр кыайан ыыппаттар, ырыынакка эргиппэттэр. Тоҕо диэтэр, туһааннаах федеральнай сертификаты ылалларын уустугурдаллар. Ону бу күннэргэ Роскачество тэрилтэ үлэһиттэрэ кэлэн Хаҥалас улууһугар уонна Дьокуускайга агро-университетка тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр сырыттылар. Бородууксуйаны таһаарыыга ирдэнэр докумуону хайдах ылан федеральнай кэлим кэрискэҕэ киирэри уонна тутаах быраабылары билиһиннэрдилэр, быһаардылар. Документация өттүтүгэр холобур ити отон этэбит диэн эмиэн дикоростар игин диэн батта дии холобур итини хомуйуу өттүтүгэр оҥорон таһаарааччы эбэһээт дөкүмүөннээх ирдээх буолуохтаах бу маннык кадастровый нүөмэрдээх иртэн мин отон хомуйабын игин диэн эптэ ону холобур ити эксперттэр кэлэн көрөллөр почватын көрөллөр отонун бэйэтин көрөллөр итиннэ туох да удобрение улахан били химия кутуллубатах диэннэр бэрэбиэркэлииллэр. Дьэ ол бигэргэтии кэнниттэн органическай, экологически чистый диэн сертификат бериллэр. Оҕону иитэ ылбыт ыалларга республикатааҕы слет ыытыллар. Бүгүн 60 киһи иккис нүмердээх бырабыылыста дьиэтигэр кэлэн, оҕону иитэ ылыыны араас өттүттэн дьүүллэстилэр. Ол иһигэр уйулҕа өттүнэн туруктаах буолууну, оҕолорго сайыҥҥы сынньалаҥы тэрийиини, дьиэ кэргэҥҥэ сылаас, иллээх сыһыаны, услуобуйаны тупсарыыны, онтон да атын ырыттылар. Билигин Саха сиригэр 226 ыал 600-тан тахса оҕону ылан, көрөр, истэр, улаатыннарар. Олохторун тухары оҕону ииппит ыал аҕалар бааллар биһиэхэ. Ону элбэх оҕону иитэр буоллахха биллэн турар тэрилтэҕэ киирэн офиска олорон дуу үлэлээбэттэр. Кэлэ-бара үлэлии сылдьаллар. Били быыстары арыттарынан диэбит курдук буоллаҕа дии. Онтуктар ол социальнай гарантиялара суох, пенсия таххалларыгар тукучумаайдар көстөллөр. Ото ол иһин хамнас туруорсаллар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка Манчаары оонньууларын көрсө бүтүн Россиятааҕы научно-практическай конференция саҕаланна. Сүрүн боппуруоһунан спартакиадаҕа национальнай спорт көрүҥнэригэр бэлэмнэнии тиэмэтэ буолла. Быйылгы күрэххэ 1700 тахса спортсмен кыттара күүтүллэр. Конференция кыттыылаахтара икки секцияҕа хайдаан национальнай спорт көрүҥнэрин сайдыытын итиэннэ кадрдары бэлэмнээһин боппуруостарын торумнаатылар. Онтон экспертэр бу күрэхтэһии национальнай спорт сайдыытыгар оруолун, ыччаты спорт нөҥүө иитиини торумнаатылар. Бу конференцияттан биһиги боотуру буолаары турар Манчаары оонньууларыгар сыһыаннаах буолар. Оннуттан манна национальнай көрүҥнэрбитин хайдах сайыннаралларын элбэх докладтар буолуох баар буолуохтара, хаҥа көрүүлэр киириэхтэрэ диэн эрэнэбит. Оннуттан ол көрүүлэринэн барыта хомуллан, түмүллэн биир түмүк тахсыаҕа диэн бу үлэ-хамнас бара турар диэн этэбин. Дьокуускайга республика бочуоттаах тутааччыта Иннокентий Бочкарев кинигэлэрин үөрүүлээх быһыыга-майгыга сүрэхтээтилэр. Иннокентий Бочкарев совхоз саҕаттан салайааччы быһыытынан биллэн үгүс үлэни ыыппыта. Салайыы, тэрийии, кыаҕы, күүһү таба аттаран үлэни-хамнаһы күөстүү оргутуу киһи аайы бэриллибэт дьоҕур. Онтон Иннокентий Бочкарев сэбиэскэй кэмҥэ совхоз саҕаттан сатабыллаах салайааччы быһыытынан биллибитэ. Таһаарыылаах үлэтэ Горнайтан саҕаланан тыа сирин бөһүөлэктэрин ситиһиилэрэ Сэбиэскэй Союзка тиийэ иһиллибитэ. Элбэх хаһаайыстыбалар кэлэннэр көрөллөр, тугуппут атастаһаллар этэ. Вот. Туонна өтө сүөһү продукциятын биһиги республика ортоку үрдүгэр таһаарбыппыт. Онон итинник силиһиилэри дьон үлэттэн иһэр этибит. Саҥа дьиэ-уот бөҕө-таҕа муосталар, быһыттар, хотоннор, суолу-ииһи оҥоруу барыта совхоз дириэктэрин үрдүнэн буолара. Иннокентий Бочкарев Дүпсүн совхозка дириэктэрдии сылдьан олох бары салаатын өрө тардыбыта. Бэл диэтэр, 90 сыллар саҕаларыгар Дүпсүҥҥэ төрүт үгэһинэн уйгулаах ыһыаҕы ыһан, алгыс түһэрэн күнү көрсүү сиэрэ-туома буолбута. Эдэр көлүөнэҕэ наставник быһыытынан эмиэ улахан саҥа таххыбыт эдэр көлүөнэлэри иитэр, иитэр общественнай хайысханан үлэлээбитэ. Ол туһунан бүгүн кини хас да кинигэни таһааран турар. Сүрбэ биирис үйэ кирбиитигэр республикаҕа үтүө дьыала хамсааһын киэҥник тэнийбитэ. Дьон утаппыттыы күүскэ түһүнэн бөһүөлэктэргэ спорт саалалары, кулууптары, уһуйааннары, сынньалаҥ сирдэри тупсаҕайдык туппуттара. Бу улахан хамсааһын бастакы салайааччыта буолан Иннокентий Бочкарев элбэхтэ сүүрбүтэ-көппүтэ, үгүһү оҥорбута. Ол кэннэ төрөөбүт сиригэр Уус Алдаҥҥа баһылыгынан быыбарданан тахсыбыта. Уус Алдаҥҥа аҕыс грейдаах улууска Аллея Герой туппуппут. Отудан бараммыт биир сылынан Уус Алдаҥҥа Геройдар күннэрин олохтоохпут. Ааманнай Россия манна гынна. Ол билин Геройдар күннэрин бэлиэтииллэр. Ити үтүө буолла лозуннаах биһи Геройдар күннэрин геройдуу көрсүөхпүт диэн. Совхоз саҕаттан республика кэскилигэр сыраласпыт Иннокентий Бочкарев быйыл 75 сааһын туолла. Онно дьүөрэлээн бииргэ үлэлээбит үөлээннэхтэрин үтүө дьону сурукка тиһэн үйэтиттэ. Ыччакка бар дьоҥҥо сүбэтин, соргутун анаата. Екатерина Мосова, Элита Махно, Чекускай. Горный улууһугар Валерий Антонина Дьячковскайдар дойду президенин фонд культурных инициатив грантовай конкурска кыайан сахалыы балаҕан туттан кардиопластика музей арыйбыттара сылтан ордон эрэр. Күн бүгүн кинилэр түмэллэрэ Горнайга туризм сайдыытыгар биир дьоһун миэстэни ылла. Улуустааҕы туристическай маршрут реестригэр киирдэ. Бэрдьигэстээх сэлиэнньэтин олохтооҕо Валерий Дьячковский сиэн харах умсулҕаннаах дьарыгым бар дьоммор быыстапкатыгар үс сүүсчэкэ эспэнээт баар. Хас биирдиитэ тус-туспа сэһэннэрдээх, остуоруйалаах. Матырыйаала удьурхай, мас силиһэ, мутуга, хатырыга уонна талах. Бу то Валерий Моисеевичка бастакы суолу-ииһи арыйан биэрбит бастакы экспоната баай барыылаах Байанай оҕонньор диэн ааттаах бу кини. Кытта бу били кини хынньалаҥҥа баран баран били бэйэтэ дьарык курдук оҥостон биир удьурхай тугун булан бу оҕон бу Байанайы кыспыта. Президеммит фонд культурных инициатив гранынан анал станоктары, инструменнары ылан, билигин үлэ хаамыыта чэпчээтэ. Инники Валерий Моисеевич уруккулуу стамесканнан, илии эрбиитинэн сүрүннээн туттара. Ол туһунан бу курдук сэҥээрэр. Бэйэбин кытта кытта кырдьыбыт саттыака. Анда халыҥ буурут, анда кыннаайын маҕаһыыннарга атыыланылар эттиҥ дьоккуой биэн. Маттыата халыҥ этэ. Бу манан дьэ элбэҕи үлэлээтим бу эрбииннэн. Бу 64 сыллаах. Уу, миигиттэн аҕа эбит. Ати биир онно биир биэһэн үс сыллаах таҥаскам баатын киллэрбэтим де. Бу буоллаҕына эмиэ олохча уруккулар бантыларым. Буолар хайдары ордук курдуктар миэхэ. Чугастар. Манан холобура Бу боростуой хатын маһа ити заготовканан эрбээн баран бэйэтэ стамесканнан чочуйан маннык бэт көрдөххө худургу диэххэ. Ол гынан баран бу алаадьы уурарга, араас тэрээһиннэргэ туһанарга сүрдээх үчүгэй маннык хахалы мөссүөннээх тэриэлкэ буолан таххар эбит. Айар куттаах Валерий Дьячковскай, Сиэн Харах, Баай Байанай, Сиинэ, Лена чуостара, Харама хайата, олоҥхо персонажтара, араас кыыл сүөл оҥоһуктара хамсаан барыах курдуктар. Өҥө дьүһүнэ айылҕалыын, дьүөрэлии буола оҥоһуллубуттар. Михаил Михута, Иван Слепцов, Горнай. Бүлүү улууһун үрүҥ тунах ыһыаҕар аахтан чугастан күндү ыалдьыттары көрүстэ. Ол курдук Ытык Бүлүү алгыстаах түһүлгэтэ Улуу Кыайаҕа уһуон бөдөҥ худаарысына деятель Гаврил Чиряев 100, народнай байыат Иван Гоголев-Кындыл 95 итиэннэ улуус төрүттэммитэ 95 үбүлүөйдээх ылларыгар Үс Сэбиэскэй Союз дьоруойдаах Бүлүү улууһа быйыл үбүлүөйдээх дааталарынан баай. Ол курдук Саха сирин 17 сыл устата ситиһиилээхтик салайбыт Гавриил Чиряев төрөөбүтэ 100, народнай поэт Иван Гоголев Кындыл 95, итиэннэ оройуон төрүттэммитэ 95 сыллаах үбүлүөйдэрин бүлүүлэр сыл устата киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтииллэр. Вот эта наша связь с Улусом, она уже на протяжении многих лет, пока отмечаются эти юбилеи, она сохраняется уже после того, как с нами нет отца нашего, Гаврила Чиряева. В то время, когда он работал, ему как-то вот некогда было возить нас, чтобы показать свою родину. Ну и вот все откладывали на потом, и вот так получилось, что мы в Вилюйске оказались уже, когда стали взрослыми, самостоятельными людьми. Да, и Сергей Николаевич имеет много планов по части того, как дальше развивать работу по увековечиванию памяти, по изданию книг, поэтому, несомненно, мы будем продолжать сотрудничество. Манна төрөөн үөскээн ааспыттара саха саарыннара автономияны төрүттэспит, республика сайдыытыгар оҥкулу уурбут, итиэннэ олох бары эйгэтигэр кылааттарын киллэрбит биллиилээх деятеллэр. Күн бүгүн кэскили түстээбит киэн туттар биир дойдулаахтарын бүлүүлэр махталынан ахталлар, хаалларбыт үтүө үгэстэрин чиэстээхтик салгыыллар. Кэккэ биэс сылга Бүлүү улууһа, Бүлүү куората олус күүстээх күүрүүлээх үлэни ыытан көстүүтэ даҕаны тубуста диэххэ наада уонна бу инники былааннар 2030 сылга диэри сүрдээх кэскиллээх былааннар тураллар. Онон биһиги сэргии истэбит уонна онно кыттыһаммыт тыа хаһаайыстыбатын эйгэтиттэн, правительство эйгэтиттэн бу үлэҕэ кыттыһарбытын биллэрэбит. Салама ситиинэн киэркэйэн, саамал кымыһынан, арыылаах алаадьынан айах тутан Ытык Бүлүү алгыстаах ыһыаҕа күндү ыалдьыттары уруйдуу айхаллыы көрүстэ. Бэйэм 79 саастаахпын. Манна эмиэ оҕолорум, сиэннэрим бааллар. Онон тус сибээстээн аан маҥнай бу Бүлүү ыһыаҕын көрө кэллим. Тэрээһиннэр наһаа үчүгэй, туохтарын көрдүм, открытиеларын иһин бардын көрдүм. Хорчуопка бу паркалар наһаа киэҥ, наһаа үчүгэй эбит. Өссө алтан сэргэлээхтэр эбит. Бүлүү улууһун бары олохтоохторугар самаан сайын салаллан кэлбитинэн, үрүҥ тунах ыһыах кэлбитинэн барыларыгар эҕэрдэ, дьолу-соргуну уонна чэгиэн чэбдик доруобуйаны олохторугар барыта этэҥҥэ буоллуннар. Ити курдук самаан сайыны көрсөр, айыыларга сүгүрүйэр үрүҥ тунах ыһыах түмсүүлээх түһүлгэтэ үөрүүнэн үрдээтэ, уйгулаах ыһыах уруйа улаатта. Кыайыы добун оһуокайа өргө диэри дьиэрэйдэ. Александра Хабытчарова, Иннокентий Колесов, Бүлүү улууһа. Күнүскү биэриини түмүктүүбүн, сонуннары көтүтүмэҥ, чэгиэн чэбдик буолуҥ, көрсүөххэ диэри.